Beth am gael cyfarthach ar rywun ar haemodialysis yn y gartref? Mae pob math o ddialysis yn heriol o ran rhyw ac agosatrwydd. Mae yna bethau i'w hystyried ar haemodialysis gartref fel osgoi pwysau uniongyrchol ar y ffistula neu osgoi tynnu ar y catheter dialysis. Dyn ni'n cynghori pobl i beidio a cael rhyw tra bod y claf wedi gysylltu â'r peiriant dialysis, ond nid oes unrhyw reswm pam na all bobl sy'n cael haemodialysis gartref fod yn gartrefol fel arall. Hefyd, mae pobl wedi dweud wrthym fod siarad â'ch partner a'r tîm haemodialysis gartref yn helpu i leihau'r pryderon ynglŷn â bod yn agos ar dialysis gartref.